Shalom. Selamat datang mai atau kanami bani nasiam Bapa, Inang, nama poso, sonai homan niombah, nalau mendihuti kebaktian Mingguta Bani Sadarion, aima kebaktian live streaming. Hari Minggu 24 Mei 2020. Mingguta Sadarion, aima Minggu ex Saudi. Tangigon hamma ale Jehovah. Model kebaktian ta aima model A. Sonari beranami panorang hubata ganupan untuk mempersiapkan diri lau memasuki ibadah marhite marsa teduh masing-masing. Amin. Riap mahita jongjong. Ibagas goran nilai bata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus apa tunina passing, sito palangit pakon tanohon. Amin. Lape si dia mardilo dom mahu balosi, marsahap ope si dia dom mahu tangihon. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo mahita, ham Tuhan nai bata Bapa nami, natong sir manangihon dilio ni haganupan jol marapor saya bamu. Tenger do uhur nami, tong do ipardiate on ham perguluhon nami. Anjaha ikawah kon ham do hanami madopak kon sagala namasa. Sorap kon hamba tun dimuna passing hubagas uhur nami. Aseriap hanami marsombah, anjaha manangihon hatamu. Asilambin sitong jan hapita hapor sewan hubamu, ham Yesus Kristus sipalua hanami. Holong maatemu, pailing ham mapinggonmu manangihon tonggo namion. Amin, hundul makuria mandoding hita. Puji hita nai batata, puji hita anak nin. Puji hita ge tonduni si tolu sadain. Puji hita tuhata marite doding haleluya nomor 302 ayat sada sampai tolu. Puji hita nai batata. Puji hita nai batata. Puji Haleluya isombahkon apor saya hubamu. Bai arian pakon borngin didodingkon hubamu. Puji hita marite doding ayat tolu. Haleluya isombahkon apor saya hubamu. Bai arian pakon borngin
Tangar hita gaten dititah na 10 ay manatar surat bani Rom 12 ay sadada subani ay 2. Ay pe hupaingat manasiam sanina marhite hidup ni hurni na ibata ondos kon nasiam maakulan nasiam gabe galangan na mangguluh nasusi anjahana hinarusuh kon ni na ibata inma parsombahon nasiam na maruhur anjah ulang masarupan nasiam pakon dunion tapi mubah mamarhite haubayun ni uhur asiboy nasiam manimbangi atap aha dorosun ni uhur ni naibata aima nama dear harosuh apa nagukan dear riap mahita mangindo ham Tuhan naibata pargugui ham maau makorjahon titah muai amin mandoding mahita. Namukap do surga ibain ahado, ibain naro Yesus mangukap bamu. Puji hita tuata marite doding haleluya nomor 235 ayat sada da sumbani tolu namukap do surga. Atong otondihu bay Jesus horo ay malas dohurni manjalohon ho. Puji hita tuata marite ayat tolu. Atong otondihu bay Jesus horo ay malas dohurni manjalohon ho ay malas dohurni manjalohon ho. Riap mahita jongjong martonggo mahita sopot kon hita madosata hubani Tuhan naibata ham Tuhan naibata bapa nami sitopahanami pakon hagenup isini dunion diardo hagenupan itopa jana hiramotun ham jadi-jadianmu gariada ambilan nama dear nama risi haluahon apa haguluhanin pe isur hamdo asi saksion hanami hubane ganup na tinoppamuin ambah niai hajengesin di duniaon na tinoppamu rosik kelestarian lingkungan hidup nami pe iparentakon hamdo ase ijaga ihargai jana iramot kon hanami beniganup ondos-ondos muin Tuhan gatido lang martangjawab hanami mandalan kosi hurang dogogoh apa kemampuan nami lahu manramotkon apa melestarihan goluh namadearin gatido lang barani hanami marpambahenan ase jongjong keadilan pardamaian apa kelestarian lingkungan hidup itong-atongah nami bani haganupan in Tuhan sasap hamba dosa nami anju paruhuri janah pargoguhi hamma hanami asimerhite hanami
Kuriamu roh torsani guluh itanohon, bahen hasangapon ni goranmu. Apa malas ni hurben nami. Ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus ipindohan nami on ubamu. Amin. Tangar anja haporsai hitama hataninay bata, bagah-bagah pasal hasasapan di dosa. Ia namak kaholongi hita, anjahan napaluakon hita humbani dosa tamar hita darohni, naman jadion hita gabi harajaon hamalimon bani nay bata bapani, hasangapon ma bani nay bata ibabo. Amin. Hundul makuria. Pitaham Tuhan hatundalan natoguh, humbay ganu parut tolon, nadong nay tanohon. Puji hita Tuhan ta marhite doding haleluya nomor oparas 50 ayat 1 sampai 2. Pitaham Tuhan. Tondui napasing berehama banamion, gogo melawan kuasa dunia na bajanon. Dodiko kita ayat 2. Tangar hitama hatin na ibatan na tersurat bani Psalmen 27 ayat 7 das subani ayat 14. Tangyon hamma ale Jehovah sorakku na hudilohon maidop mahurubaku anjaha balosi hamma au. Ihusipkan uhurhu sonondonimu pindahani mama bohiku bohimu matongon nahu pindahi alo Jehovah ulang maponopkon ham bohimu dopak au ulang matulak ham juak-juakmu ibagas seringismu ham do pangurupiku ulang mapabali ham au anjaha ulang matadikon ham au ham naibata ni hatuahonku. Domma itadikon ba papakon inang aho, tapi itapin Jehovah doau. Ajarhan ham babaku dalanmu ale Jehovah. Tugu hamma au banidalan hanopan halani imbang-imbangku. Ulang maondoskon ham ahu bagas ringis ni musuhku. Ay jongjong do mangimbang au saksi perladung sisopulhon hajahaton. Tetap do hubotoh sa idahon kudo hinadir di Jehovah itanaw ni halak na manggolo.
parhanalom hamma Jehovah, pagomos anja pagulum mahurhu, naima parhanalom ma Jehovah. Amin. Martua do namanangar hatani na ibata, anjaha namarin bagas kosi. Amin. Ham tong ihut kononku, Jesus si pagoluhau. Sengan jai taring kononku, ham na paluah konau. Puji hita Tuhan ta marite doding haleluya nomor 102 ayat 1 sampai 3, ham tong ihut kononku. Atap aha pe namasa malasuhur pusok pe ningon ham o si pagolu pujionku say tongtong dodi ko kita ayat tolu. Riap mahita jongjong. Saksion hitama hapor sayutain. Songon na sinaksion ni haganup halak na porsaya bani sabtanohon. Au porsaya bani na ibata bapa. Gogon na sutarimbang namano palangit pa kontanohon. Au porsaya bani Jesus Kristus. Anak ni debatana sa sadain. Indo tuhata. Na tinubuh kondisi Maria sanggah nape haliapan, marhite tondi napasing. Namanaron na parangit, bani panorang si Pontus Latus, iparsilangkon, mate anjahe itanom, turun hunaguri toruh, mulak mangguluhum bani na mate bani ari patuluhon. Naik ku surga, anjah hundul husiamun ne bata bapa, pargogo na sutarimbangin. Winjay ma ia mulak magira, lahu manghumi halak na mangguluh pakon nadok mate. Au porsaya bani tondo na passing, bani kuria parsadan na mapasingin, parsaron ni sagala na mapasingin, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni akula, pakon bani hagaluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul makuria.
Kuria nani hargani Tuhan ta Yesus Kristus. Saloma ibras kanami hubata, Bapa, Inang, nama poso, pakondak danak sekolah minggu, na beribadah di rumah talbei, atap nasyam nasonari beribadah di huthan rumah sakit. Selamat minggu eksaudi mahubata Bani Sadarion. Majelis Jemaat Padaskon, selamat ulang tahun Hubani Nasyam namar ulang tahun mulai tanggal 10 dasku Bani tanggal 24 Mei. Inang Mariani Panjaitan, Gadin Runa Saron Purba, Bani tanggal 10 siah Mei. Bapak Ferdinand Girsang, Inang Merani Solavide Purba, Jeffrey Ananda Putra Girsang, Bani tanggal 20 Mei. Inang Situa Hormanim Munte, Inang Kori Hebrina Ginting, Bapak Samas Raja Dingding Napoleon Girsang, Andreas Bram Purba, Lionel Gripa Sipayung, Bani tanggal 21 Mei. Bapak Situa Alfrijon Purba, tanggal 22 Mei. Bapak Axel Saudi Jaya Saragih, Inang Desi Merina Isaura Saragih, Bagas Safir Pasaribu, tanggal 23 Mei. Naparpudi Aimah Hubani Bapak Jami Purba, Pakon Bapak Haslan Damanik, Bani tanggal 24 Mei. Selamat ulang tahun Benasyam, Tuhan Yesus memberkati. Boge hita piga-piga ting-ting, naboi ipadaskan nami, anjaha persaya doha nami, ting-ting domadasku bata marhite WA grup ta ijemat atap Bani Majelis. Naparlobe aima, live streaming pertonggoan tetap idalan konhita, Bani hari Jumat, tanggal 20 siah Mei 2020, nai hobas kon ni sektor 2. Namangihut tupuan online wanita hari Selasa, tetap domerdalan, ija Bani Panorangai namarambilan aima Inang Pendeta Flora Huta Gaul. Bani Sadarion, pindah Hukuria Ondo, aima keluarga Janpri Boy Girsang. Pakon Inang Efik Pantati Jawak, sedia pindah Hun GKPS Pematang Nagasaribu, sedia tading i Jalan Bunga Herba Sada, Jalan Kelurahan Mangga, Medan Tungtungan, jana masuk sedia hu sektor opat Galilea. Selamat datang Mahubani Nasyam keluarga Girsang. Namangihut Bani hari Minggu narahon aima ulang tahun sekolah minggu. Domu hujai, baik kita do live streaming Bani Panorangai, anjaha secara khusus sekolah minggu mendalankan acara khusus Bani pesta ulang tahun ini sedia, anjaha ulang lupa hita membain galangan amplop ta. Galangan amplop ta holi ben hita catatan, aima ituliskon hita Bani amplop sebagai ulang tahun sekolah minggu, galangan non boy serahkon hita hubani pengurus sektor, atap transfer rekening gereja, atap hubani bendahara kuriata. Naparpudi sahali, domai botoh kita bahat informasi, songonaha perkembangan pandemi COVID-19 siah, secara khusus di Sumatera Utara, atap i Kota Medan. Anggoi torih kita Bani buku ting-ting ta izin, secara khusus idah kita di Sumatera Utara, terjadi do kenaikan na sangat meningkat, na positif corona, Bani tanggal 22 Mei, aima bahat ni 285 halak. I Kota Medan idah kita Bani per 22 Mei, na positif COVID-19 siah adong 100 siah plonom halak. Domu hujai ipangindo hita, ipangindo hanami, songona homah himbauan ni pemerintah ta. Ase terus mahita disiplin, mandalankon himbauan pemerintah ta. Ahana boy iboge hita humbani pemerintah ta, ase diarma idalankon hita ai, domu menjaga diri ta pakon menjaga hasomanta. Naparpudi sahali ay mating-ting parduiton. Mangindo hanami tori nasyam anggodong misalnya Bani ting-ting parduiton nahurang patugah nasyam huben nami PMJ atap hubani bendahara kuriata Bapak Situa Robinson Girsang. Aima ting-ting batas sadarion, selamat Minggu Eksaudi,
Tuhan Yesus memberkati. Martonggo mahita. Ipuji ipasanggap hanami hambapa ibagas Tuhan Yesus. Halani idop ni hurmu huben nami das kubani sadarion. Diate tupa mahubamu hambapa holongmu huben nami ibagas Tuhan Yesus. Ihapkon hanami do songona haham manramoti hanami ibagas samingguon, ibagas situasi goluh nalang murah, ay mabani situasi pandemi COVID-19 siya. Halanyay Bapa, terima kasih mahubamu, ang boy hanami sehat janah jorgit, ang boy hanami mandihuti live streaming ibadah minggu sadarion, haganupin ay mahalani holongmu huben nami, halani songonay maham, makaholongi hanami ibagas Tuhan Yesus, nadop matay ihayu silang makop-kop hanami. Bapa inagoriatas ibagas Tuhan Yesus, ibotohkan nami do Tuhan, situasi goluh naman do pakon pandemi COVID-19 siya, bahat do hangalutan, hamaholon, pergumulan na ihadapi hanami, secara dunia, bangsa nami, bangsa Indonesia, songonay kuriamu, ibagas mandalani situasi pandemi COVID-19 siya. Halanyay Bapa mangelek ka nami hubamu, halani ibotoh ka nami, ang kulang hambas tu huben nami, galek do hanami. Domuhujay Bapa, yondos kon hanami, situasi ni dunia on hubamu. Asedong kerjasama na deyar antara pemimpin bangsa i dunia on. Songonay homa, situasi ni bangsa nami, na ibotoh ka nami Tuhan, semakin terus do martambah bilangan na positif COVID-19 siya, nagabe tambah beban horjani pemerintah, songonay homa tim medis, songonay homa sedia sukarelawan na dihut mengurupi ibagas merawat hasoman nami, na sonari terbaring i rumah sakit. Bapa, inilah kamdo sonari sedia dong hampir 20.000 na dong Indonesia dan sekian ratus na dong Sumatera Utara. Nasonari tibal i rumah sakit ibagas perawatan sedia. Mangelek ke nami hubamu Bapa, ase hamma memberi pengarapan hubani sedia. Ase hamma marhorja ibagas uhur ni sedia. Ase ulang sedia mandolei ibagas situasi nas mahol on, ase sedia roh hubamu, mangarap hubamu. On mapanginduan nami hubamu Bapa, ase sedia boy ibagas pangarapan na gogoh, boy mandalani penyembuhan halani COVID-19 siyahon. Yondoskon hanami Tuhan, tim medis na ibotohkan nami, na terus marloja-loja, mangelek ka nami hubamu Bapa, ase hamma manramoti, memberi kesehatan, kekuatan, gogoh kubani sedia, ibagas merawat hasoman nami, nasonari terbaring i rumah sakit. Bapa, ibagas situasi hanami boy istirahat, sidea tetap memperhatihon hasoman nami na ibagas perawatan, pasu-pasuham usahani sidea. Bapa songonay homa, hubani hasoman nami na ibagas busok niuhur, halani keluargani sidea, na marujung golu halani pandemi COVID-19 siya. Bapa, pita hamdo pangapoh natar sulur, lang dong gogoh nami mangapohi sedia, mangelek ka nami hubamu, berehamma kekuatan hapor sayaon hubani sedia, ibaga situasi na lang uraon, onma keyakinan nami hubamu, langonggay tadi konham sedia, ibaga situasi na pusok uhur sedia. Bapa, bakas torang idilah kamdo songonaha hanami kuria GKPS Padang Bulan, pakon haganup hanami, situasi na idopakon hanami, naman dihuti live streaming bani sadarion, mangelek ka nami hubamu Bapa, secara khusus pergumulan na ihadapi ni kuriamu, jemaatmu na dong IGKPS Padang Bulan. Itonggoon hanami Bapa, Bapa situa Jeksiner Damanik, nasonari tibal i rumah sakit Elizabeth. Bapa, ibagas na maholdo situasi on, tapi ibagas situasi inpe yakin do hanami, ase hamma marhorja, ibagas uhur ni Bapa on,
hama memasu-masu tambar na ibere dokter, hama memberi kesehatan hubani keluarga, na merawat Bapa onma elek-elek nami hubamu Bapa, pakon piga-piga, hasoman nami sakuria, na ibagas pemulihan, songonai homa bani Bapa, samas Tri Rusdin, songonai homa hubani Bapa, situa Pormen Girsang, pakon inang Nyonya Jamurdin Sinaga, pakon piga-piga nalang isobutkan nami, sa sektor nami, sa kuria nami, yondoskon hanami sedea pita hubamu, hama memberi gogoh hubani sedea, ase sedea terus merpangun sandean hubani hatamu, manjolom hatamu Tuhan, Indo nagabe gogoh nami, ibagas mandalani goluh nami ari-ari. Songonai homa Bapa, secara khusus hubani keluarga inang samas Sri Wahyuni, ija adong keluarga ni sedea, ibagas duka cita. Yondoskon hanami keluarga, na tinading ni keluarga na dok perlobe ialap kam Tuhan, ase hamma memberi gogoh penghiburan hubani sedea, ase sedea podas tarapoh, halani holong, halani pangurupion na humbamu sendiri. Bapa, yondoskon hanami, padalanan ni goluh nami sa mingguon hubamu, ahapen nagabe harapan nami, ahapen nagabe bergumulan nasonari ihadapi hanami, secara pribadi, secara rumah tangga, pakon secara jemaat, pita hubamu doha nami, marpangun sandean, urupi ham hanami Tuhan, bereham gogoh kuben nami, tarpuji tarmulia maham Bapa, tarpuji maham, anggo boy das kubani sadarion, boy dear mardalan torsa, situasi, live streaming nami, yahapkon hanami, haganupin halani idop ni uhur mudo pitah kuben nami. Bapa, siol tokin nari hanami, manjalo hatamu, pasu-pasuham, juak-juakmu Tuhan, Bapa Pendeta Janjonder Sinaga, ibagas padaskon hatamu huben nami, gabe hite maai, gabe gogoh kuben nami, mandalani goluh nami ari-ari. Tarpuji, tarmulia maham Bapa, hubamu mayondoskon hanami goluh nami, ibagas samingguon. Ibagas gorani Tuhan Yesus kanami martonggo. Amin. Roh panambari nagogo, inma Tuhan ta Yesus. Baik Tuhan inma ita roh, saya malum ibaen Tuhan Yesus. Siol tangaronta hatani Tuhan, mari ambilan, mandoding kita haleluya, 346 sada da sumbani tolu, roh panambari nagogo. Tuhan ta Yesus.
parngit bani goluhkon ibuat Tuhan Yesus. Atong ganup hasomankin podas roh mahita ubani Yesus. Todiko kita ayat tolu. Martongko mahita. Terima kasih bamu Bapai Bagas Kristus. Ilopas ham hanami manggoluh rosinuan. Janah boy hanami beribadah marminggu. Ibagas siang nerion. Agepe iya dongkon hanami. I rumah nami bey. Pos duhur nami Bapa. Roh doham marayak hanami. Hu tongah-tongah nami. Laho mengajari hanami. Laho pajonamhon goluh nami. Marhiti kehadiranmu. Bapa nami nai surga. Siol mahanami bani ombason manjalo hatamu. Nama passing in. Bere hamba nami pangarusion. Hapentaron na humbamu Tuhan. Asiboy itakap hanami pesan kebenaran firman. Nasihol hagulo konon nami. Terima kasih Bapa Bagas Kristus. Balosi hamma tongko nami Tuhan. Amin. Salam bataganuban, selamat marminggu batabe. Agepi ya dongo kita irumah ta. Maningon malas duhur ta Bapa inang gena maposo. Agero sinwan irumah tabei ope hita marminggu. Tapi yakin hita hadir do tuhata hu tonga-tonga. Hadir do tuhata hu rumah tabei. Halani nini tuhata atap ijape martupu dua atap tolu halak marahite goranku ijai doa hadir. Ibagas keyakinan na sonayai pokut mahita terus marondos bani Tuhan. Termasuk laho beribadah. Bapa inang gena maposo dakdanak na hinaholongan ni Tuhan ta. Ata ni Tuhan ta bilan bata bani minggu ta sadarion aima minggu eksaudi tangihon hamma ale Jehovah ibuat humbani evangelium Mateus bindu 20 ayat 20 siah das kubani ayat 34 hubasahon hatani Tuhan. Ipamalum dua halak nama pitung. Sanggah luar sedia hun Jericho, wedo halak na mangirikosi. Anjaha tongkorma, adong dua halak nama pitung hundul ito pidalan. Dop iboge Jesus nama motas ai, mardilo-dilo masidea, ham Tuhan anak ni si Daud. Ido mahurmu ben nami. Ipisang nama buhay ay masidia asesip namin. Tapi lambin gogoh do si dia dilo-dilo. Ham Tuhan anak ni si Daud. Ido mahurmu ben nami. Jadi maroti ma Jesus. Anja isuruh masidia roh kubani. Ninima. Aha ipindo uhur nasyam. Bahenonku bani nasyam nini sidia mahubani Tuhan marpangidah namin mata nami
Jadi maido mahur ni Jesus mangida sidea. Lancar ijamah mamata ni sidea. Jadi mitor marpangidah mamata ni sidea. Gabe iiri kon ma Jesus. Ola jay madas ni na martuah ay manamamboge hata ni Tuhan. Janah marimbagas kon ibagas goluh ni. Bapak inang hitaganupan na hinarga ni Tuhata, ge nama poso, ge dana sekolah minggu, na tudunuan beribadah di rumah tabei, janah mamboge siaran langsung live streaming hun GKPS Padang Bulanon. Ganup jol mado makasiolhon, maluah kumbani sitaronon nikolo. Ganup jol mado makaporluhon, maluah kumbani pergumulan kehidupan. Atap nasonahanin pe pergumulan ni goluhai. Termasuk songon nabani ambilata, dua halak na mengalami kebutaan. Tapi surah-surah ni jolma na persaya. Aima boy bebas sumbani pergumulan na berat. Boy maluah kumbani persoalan kehidupan. Boy marpangidah halak na papitung. Boy malum halak na boritan. Boy sejahtera halak na mengalami pergumulan kehidupan. Bapak inang hitaganup na hinarga ni Tuhata. Tongon memang adong do hata ni Tuhata na manobut rupei tado starononay. Maningon jupah do bani guluh taay. Anggoy basa hita misal ni bani sadat Tesalonika tolu. Ayat tolu das kubani ayat 4. Izin kon na siyam au membasahon. Nini sonon. Ase ulang adong na madabu halani hamarsikon on. Ibotoh na siyam sandiri do in rupeita. Rupeita do hamarsikonay. Ay sanggarap ope hanami pakon na siyam. Dom mailumbahon hanami hinan. Bani na siyam. Na maningon sogop do staronon bata. Songon na dop masa torang ibotoh na siyam. Age hata ni Tuhan na manobut maningon cupah bani guluh tado staronon tapi lang kinorhon niyay gabe marmogah-mogah kita mesek kita misal ni sangga jupah ma hamarsikonay bani guluh ta ipindahi kita do dalan-dalan laho haluahon ipindahi kita do sonahasi boy bebas kumbani sitarononay. Bapak inang kita haganup na hinarga ni Tuhata. Bahkan salah sada misi ni Jesus bani dunia ay malahom membebaskan kita humbani sitaronon. Ingat kita sonaha pelayanan ni tiki pamalumhon halak na boritan membahen mardalan halak na repat marpangidah halak na mapitung songon na bani ang bilata. Haganupan ay pataridah kon memang salah sada misi ni Jesus. Ay malaho paluah kon hita humbani sitarononta. Ang kutuhata makatahon roh manasyam hubaku nasyam naluja anjahan naboratan ay lang mararti duhay Bapak inang. Laho mandilo hita ati jupahan kebahagiaan, jupahan hasonangan, jupahan malas nihur ibagas Kristus. Bapak inang hita ganup na hinarga ni Tuhata. Artinya ay humbani dirita sendiri makaporluhon ase maluah kita humbani starononay. Sebalik ni humbani sikap ni Yesus sendiri pe. Ia sendiri pe makasiholkon ase maluah jolma humbani starononay. Bahkan ia hadir untuk ay. Yesus hadir laho paluah kita humbani hamarsikonay. Bapak inang genama poso, gidak dana sekolah minggu na hinarga ni Tuhata. Apala aido na sinobut bani ambilata sa darion. Marhitehon ni Jesus pamalumhon dua halak na mapitu. Sanggah mardalan ia ibagas perdalanan ni menuju Jerusalem lewat Jericho. Adong dua halak nama pitung na hundul ito pidalan. Janah mamboge Jesus mamotas hunjay.
Langsingkan memboge, Yesus memota sujai. Tapi ibotoh, Yesus punya kuasa. Domadas barita ubani, Yesus punya kuasa membahen bue halongangan. Sehingga sanggah memotas Yesus kunjai. Dilo-dilo ma iya hubani Tuhan Yesus. Ham Tuhan anak ni si Daud. Idok mahurmu ben nami. Idop nihur na pangindohon na isobot man yang bilata ay ma hamalumon. Boy marpangida. Humbani pengakuan ay babae ng tarida dosonaha hapor sayaon ni na dua halakon. Istilah anak ni si Daud menggambarhon Mesias Kristus si paluah na pinaiman ni halak Yahudi. Janabani pikiran ni na mapitungon. Jesus na mamotasay ay ma Mesias na pinaiman ay. Sehingga sedia marturiak ham Tuhan anak ni si Daud. Idok mauhurmu benami. Bapak inang na maposo gidak dana sekolah minggu na hinaholongan ni Tuhata. Ijon ma sa halinari. Taridah kerinduan ni jolma na sedang bergumul. Na sedang menderita. Songon hasomata na mapitungon. Membutuhkan haluahon. Membutuhkan jalan keluar humbani pergumulan ay. Sedia betul-betul merindukan pembebasan ay. Raondo perlu irenungkon hita bani kuluhta. Izin hita mengalami pergumulan hidup. Atap aha bentuk ni pergumulan ay. Atap aha bentuk ni penderitaan ay. Sonaha. Pada prinsip ni adong do kerinduan humbata memang. Siol maluah kumbani pergumulan ay. Anggo Tuhan Yesus ongga makatahon ubani halak na 30 tahun beritanay. Sihol malum ham. Ay laho mamastihon, apakah masih ada ibagas pikiran ni kerinduan untuk bangkit dari keterpurukan. Kerinduan untuk bangkit humbani pergumulan. Jana jumpa kita doai. Bani hasomata na isobut bani ambilatan na dua halak nama pitungon. Marito ni na marturiak ku bani Yesus ham Tuhan anak ni si Daud. Idok mohurmu benami. Pertama-tama ikondong humbani dirita. Ulang monjap hita ibagas tarononta. Tapi dong kerinduan dong niat laho bangkit. Laho malum. Laho malua. Laho lebih baik. Humbani segala perkara-perkara ni alami hita. Bani kuluhon. Bani sisi nalekan ida kita. Yesus makasiholhon ham malum. Ia makasiholhon hita malua. Bebas kumbani staronon. Termasuk kubani si dua halak nama pitung na bani ambilata. Sehingga Yesus menawarhon idop nihur. Nini, aha ipindo uhur na siyam. Si bahenonku bani na siyam. Ailang tawaran idop nihur doay. Kumbani Yesus kubani halak na dua halak nama pitungon. Aha ipinduhur na siyam si bahinon ko bani na siyam. Halani humbani Tuhan do luar hataon. Tawaranay sedo lip service. Tawaranay sedo kepura-puraan. Tawaranay sedo lah pamatin-matin pinggol Bapak Inang. Tapi tawaranay sungguh-sungguh Tuhan makarosukon maluah kampakon niyaw. Tuhan makarosukon bebas kita humbani starononta. Aha ipindo uhur na siyam si bahinon ko bay na siyam. Ay do homane tawarhot tuhata hubani dua halak na mapitungon. Sehingga dengan jujur sila magkatahon.
marpangida manamin hanami. Bapa inang hita ganup na hinargani tuhata. Niniuhur statement pernyataan ni Kristus on maningon irinong ko kita ba ni kuluhta. Maningon boydo hatahonot ta sonari hahonan ni hataon hubata. Tuhan marasaha bamu irumamu. Ham inang, ham bapa, aha ipindohur na siyam si bahinon ko bay na siya. Ham keluarga damanik, keluarga sinaga, purba saragi, si tumorang, si manjorang, pakonalikan. Kuria gikapes padang bulat. Aha ipindohur na siyam si bahinon ko bay na siya. On mahata ni Tuhan hubat da sonari. Janah ibagas kejujurata mengakui kebutuhata. Tuhan manangihon dilo-dilota. Songon sonaha Tuhan Yesus manangihon dilo-dilo ni halak na mapitung na dua halak na ipamalum bani panorangay. Bapa inang na maposo kedak dana sekolah minggu na hinargani tuhata. Halani kita sendiri pe bani gulu tahun. Memang sungguh-sungguh berniat ase terbebas, ase malua. Kumbani staronon nasonaha pe bentuk ni idop ako kita sonari. Maragam be, age pelang targoran hita ay. Kumbata adong don niat nasonayay. Janah Yesus sendiri pe. Maka perluhon ase maluah kam. Ase maluah au. Ase terbebas kita. Humbani sitarononta. Halanyay marhiti ang bila taon. Adong piga-piga prinsip perguluhon. Naboy irinunggok kita. Ang gosihol kita mendapot kon haluahonay. Prinsip na perlobi. Ay pakai hita panorangta. Kesempatan na banikuluta. Laho pajupah pakon ni Tuhan Yesus. Bahado panorang ibere Tuhan hubata. Tapi ulang panorangay singgan masari duit iban hita. Ulang panorangay singgan laho mandapot kon pamboto ibay kita. Ulang singgan laho marlele na adong idunioni pakihita. Mencari pangkat jabatan ulang singganay. Tapi manghihut ko ng bilata pakihampan orang ay. Kesempatan baniguloh mula ho pajupah pakon ni Tuhan Yesus. Masih Bapa inang kena maposo. Halan iyakin do hita. Buedo perkara besar na jupah baniguloh taon. Anggo iberehita kesempatan ni guluta laho pajupah pakon ni Kristus. Karena ay mana terjadi bani dua halak nama pitung bani yang bila tahu. Ibere do kesempatan bani sidea. Imanfaatkan do kesempatan sangga tuhata lewat hunlo bani sidea. Lahom marturiak. Lahom mangindo hidup ni hurni. Jana akhir ni jupah. Hidup ni hur marhite hamalumon. Marhite naboy marpangida. Salinari. Buedo perkara besar na bani goluhon boy jupa kita. Totu hal-hal na madiar maay. Sadokah adong panorangta. Laho pa jupah pakon Tuhan Yesus. Sebalik ni. Buedo perkara besar mago humbani guluton. Anggo ia baihon hita na martuhan Yesuson. Jana salah sada perkara na besar na maguay. Ay pengampunan dosa. Halanya ay manat kita Bapa inang. Belajar kita humbani dua halak na mapitung na pinamalum ni Kristus. Sonaha ia memakai panorang, memakai kesempatan bani guluk ni. Lahu pajupah pakon ni Tuhan Yesus. Akhir ni makorohon hamalumon. Aima prinsip na perlubi.
Dopai prinsip na paduahon. Ahan na boy da kita ba niyang bilata ay ma ase miliki hita ma sikap iman, sikap mental na pantang menyerah, na pantang mundur. Ailang aido tarida. Bani dua halak na mapitung. Naisobot ba niyang bilata? Ipisang jol masimbu ido si dia. Asa ulang marturia ko ba ni Kristus? Tapi aha na terjadi. Si dia boy mengatasi rintangan-rintangan ay. Jana itoruskon, jana iulakon do marturia kam Tuhan anak ni si Daud. Ido mohurmu ban nami. Jana turiak ay holim makorhon. Yes makatahon roh mahani mahujon. Ise na bani guluhon. Na sanggup mengatasi rintangan, na sanggup mengatasi tantangan. Lahoroh ko ba ni Tuhan ay manajupahan hamalumon, najupahan haluahon. Totu bahak do bani guluh tahun rintangan-rintangan. Apalagi bani musim pandemi COVID-10 siyahon. Ang gorosinuan lapet tercapai penghentian virus corona. Tentu salah sada rintangan na terbesar na terjadi bani bangsata. Terserah atap isi pepelaku niay. Ay make tidak disiplinat tabi. Bani protokoler nedongkon pemerintah ta. Boy dah kita itong atoan ni masyarakat terjadi ay Bapak Ina. Tutumaholo tercapai sura-sura penghentian penyebaran virus corona ang golanga dong kedisiplinan hubata. Bani guluton pa jumpa do rintangan untuk berjuang ibagas hasitongan, ibagas kebenaran, ang golang rahita manggolo ibagas kesabaran. Ang gohatan itu hata magkatahon, cukupkanlah hidupmu dengan gajimu. Halak na lang sabar mencukupkan hidupnya dengan gajinya. On managati terpeleset, madabuk kubagas ahan negara kita, membuat na sebagian. Ay kan rintangan doho maniay Bapak Inang. Hubatan na makorja, atap posisi na jahainin piyay, rintangan na maningon mampu hitam melewati ay siap ikritik. Anggulang ko si mundur ma. Bahak dohalak na mundur. Anggulang siap ikritik. Ibagas horjani. Ibagas pelayanan. Rintangan bata sebagai halak Kristen Bapak Inang. Ay manggopala sopat menderita hita misal ni halani imanta. Agape memang sunaido keharusan menghutkan firman Tuhan. Tapi yang go sanggup do hita menlopusi rintangan demi rintangan ay. Totu saud do cupa kita ahana sinura. Pakon pondok kata honota. Siapa yang memiliki iman, yang pantang menyerah, pantang mundur menghadapi rintangan, tapi siap mengatasi, aido na sanggup, aido na jupahan haluahon, jupahan hamalumon, jupahan pembebasan, humbani istaronon na jupakon bani kuluhon. On ma prinsip na paduahon, na boyda kita bani ang bilatay bagas sa derion. Bapak Inang hita ganup na hinargan itu hata, prinsip na patuluhon, ay maase, bani goluhta, totap hita marhapor sayaon ibagas toru nihur, dalam arti mengandalkan hidup nihur ni Tuhan. Pardi mata hita, turiak ni dua halak nama pitungon. Ham Tuhan idop mahurmu ben nami. Idop mahurmu ben nami. Mengandalkan hidup nihur ni Tuhan Bapak Inang. Genama poso. Sedom makatahon ay lahom mangujur hampakon niyaw
berlipat tangan. Lahom mangujur hita berpangku tangan. Lahom mangujur hita soh irumah tabe lang makorja lang berusaha. Lang lahom magkatahon na sunayay. Halani terbukti agiban yang bilata. Dua halak nama pitungon. Marusaha do ia mambogey. Apakah Yesus do mamotas hunlo bini sidia? Marusaha do sidia marturiak. Mengandalkan hidup ni hurin Tuhan, saya dong magkatahon segala sesuatu potensi na dong bata, seolah-olah lang merguna ay. Seolah-olah lang bermanfaat ay, saya dong magkatahon na sunayay. Tapi, hapor sayaon na marturuh nihur, marhiti na mengandalkan Tuhan, mengandalkan hidup ni hurin Tuhan, ay masada keyakinan, bahwa perwujudan ni segala sesuatu na isurahon kita, na irancangkon kita, na iprogram kita, pada prinsip ni boy terwujud semata-mata halani Tuhan, halani kuasa pakon gogoh ni atas restu Tuhan. Sikap beriman na sonon makorhon kita marturuh nihur. Artini bani sada sisi menganggap ketidaklayakan ilo bini naibata idok maurmu Tuhan. Halani memang Tuhan dahasa lahom melayakkan kita, patalupkan kita. Jana bani sisi nalegan menganggap diri ketidaklayakan ilo bini jolma kecuali bersedia laho mengasihi pakon melayani sesama bani parguluhonon. Bapak inang hita genup na hinargan tuhata, ay prinsip na patuluhon. Sonaha hita si patut ni manggolu, ang gotongon-tongondo, hampakon yaw makasigolhon haluahon, kumbanin staronon. Ang gotongon-tongondo iya kuiham, Yesus pe, makaperluhon maluah kam, kumbanin staronon ay. Prinsip na papatkon, ay maningon berani hita mangindo, kumbanin Tuhan, sesuai hubani kebutuhan ta. Sedok keinginan semata. Sesuai hubani kebutuhan ta. Nama pitung na isobut bani ang bilata Bapak Inang. Boydo namin si dia mengindus sedekah. Atap bentuk koin. Songon na somal jupa kita bani parguluhonon. Tapi lang ay naihorjahon si dia. Si dia berani menghindo sesuai kebutuhan ni. Sehingga si dia makatahon uban ni Kristus marpangidah manamin hanami. Janah bani pangindoan ay Yesus memberi balos. Yesus maridop nihur. Yesus menjamah penonggor ni si dia. Janah Yesus pamalum hon si dia. Hita genup na hinargan itu hata. Totu salah sada hal na iporluhok kita sonari humani. Bani guluh tahun. Ay maase marpangidah kita. Marpangidah bani nama diar. Marpangidah bani kehidupan yang akan datang. Sehingga lang pitah marlele na dong i dunia tumang. Marpangidah bani kehidupan na sejati ibagas Kristus. Marpangidah bani tanda-tanda zaman. Sehingga boyham membotoh. Na jana patut sihor jahonon mu pakon nalang patut sihor jahonon. Hal na sonay hape porludo ipangindo hita huban itu hata. Salah sada kibutuhata duay. Bani guluhon. Ase marpangidah kita. Ito nga tongan ni dunion. Bani hal-hal na madiak. Bani na hinarusukon itu hata. Ay prinsip na opatkon. Na isobut ba niyang bilata? Dumay prinsip na palimahon, Bapak Inang. Pasu-pasu ni Tuhan. Na jinalota ba ni guluhon? Sihol manamin lahom mendorong kita. Lambin taat, lambin setia huban ni Tuhan. Sangga ijalo dua halak nama pitungon hamalumon humbani Yesus.
Nini bani ambilaton iirik kon si dia ma Jesus. Kumbani logika istilah iirik kon si dia ma Jesus membuktikan si dia dom mamar pangida. Tongon-tongon dom mamar pangida. Ay dom mambahin iirik kon si dia Jesus. Tapi makna nalegan sobalik kon niyay. Laho makatahon hubata sebuah ucapan syukur pakon terima kasih ni halak nadok manjalo pasu-pasu humbani Tuhan, nadok manjalo berkat humbani Tuhan, aima mempersembahkan ketaatan humbani Kristus, mempersembahkan ketaatan humbani Tuhan. Bahak do jalo hita humbani Tuhata berkat-berkat kehidupan. Manat kita bani 10 tahun Bapa inang kina maposo. Laho mangida haya ganupan. Lang ongga hita boy membalas kebaikan ni Tuhan bani 10 tabi. Na boy ibay kampakon na boy hubayin ahima bersyukur pakon martarima kasih. Hubani Tuhata ibagas ketaatan ta setiap hari hubani. Ibagas 10 tahun melalui horjata. Melalui profesita ibagas ketaatan tahu bani Kristus. Aiman na boy baik kita. Lang ongga boy kita membalas kebaikan ni Tuhan. Halaniai anggo jupah kam. Iakui ham. Huakui inikmati hita. Sonaha berkat-berkat ay bani 10 tahun. Hamalumon humbay na borit. Malua kumbani perkara-perkara na sulit bani golu. Andohar haganupanay mandorong ham. Pakon niyaw, lambin taat hubani Kristus. Bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhata, martua mahita na porsaya hubani Kristus. Halani, hubani halak na porsaya hubani. Yesus memberi tawaran. Jana tawaran aima barita malas ni hurbata sadarion. Aima evangelum bata sadarion. Nini Tuhan hubamu. Nini Tuhan hubata. Ahay pinduhur na siyam bahinon kubani na siyam. Ahay pinduhur mu bahinon ni Tuhan bamu. Ahay pinduhur ta bahinon ni Tuhan hubata. Tawaran na moroncolan hubani holong ni Tuhan na sunay bagal ni. Halaniay renungkon hitam matawaronon Bapa inang. Ibagas sejujur-jujur ni mengungkapkan uhurta, patugahkon kebutuhanta, patugahkon ahane perlu kita, itong-atongan ni persoalan ni golo na hidup pakok kita. Halani Tuhan na magtaholong hita ay matuhan na sirsir, manangihon dilo-dilota. Tuhan nasirsir membogey seruanta. Anggo Tuhan magkatahon batasonari. Aha ipindo uhur na siyam. Si bahinon ku bani na siyam. Sebuah tawaran na menggerakkan uhur ta secara jujur sonari ilobin ni Tuhan. Mengondoskon ganupan perkara ni guluh tau. Jana yakin hita. Halani Tuhan do makatahonay. Tuhan do manawar honay. Kepastian doay. Bere hamma balosmu. Jana pima hamma jawaban Tuhan. Humbani seruan muay. Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Amin, mertongko hita. Terima kasih bamu Bapa. Ambilan malas ni hurban nami bagas sedarion. Halani itawar hokamdo idop ni hurmu ban nami. Langsingkan bani nama pitungay. Kuban nami pe isubut hamdo. Aha ipindo hur nasyam si bahenon ko bani nasyam. Maningon jujur mahanami Bapa patuah konai hulobemu. Jana yakin hanami. Itangi hokamdo dilo-dilo nami.
Ibalo si hamdo turiak nami. Ibalo si hamdo panginduan nami. Terima kasih ma nado padaskon tawaran nasunin jengesni banikuluh namion. Halaniai izin roh kanami hubamu Bapa. Izin roh kuryamu hubamu. Balo si hamma hanami. Paluah kamma hanami humbani si taronon nami be. Pamonang kamma hanami humbani pergumulan nami be. Terima kasih ma Tuhan. Balo siham tongko nami. Amin. Paima ipatupuhita galanganta tangar hita malobe hataninay bata nagabi onjolan bata laha manggalang. Ayman na tersurat bani Pasalmen 50 ayat 23. Isa na manggalang kon baggal nihur aydo na pasangap kon aw. Sonari patupuhita ma galanganta. Bani hita nai rumah, boido pada skop kita galanganta bani nomor rekening na tertera bani layar atau bani kuria gegas padang bulan, boido pada segalangan bani pengurus sektor, asih pada bani pimpinan majelis. Sambil pada skop galangan kita, puji hita Tuhata marite doding, dia sanggup. Yesus
Riap mahita jongjong. Martonggo mahita mengondoskon galangan tahubani na ibata. Ham Tuhan na ibata Bapa nami, hamdo na do mambereha ganup na porlu bani guluh nami. On penaro doha nami hubamu martarima kasih. Anjah makamalaskon hatamu na dop ijaloha nami. Jaloham mahanami apa galangan na nyondoskon nami. Nagabi hataridahan ni hatarima kasihon nami hubamu. Pasu-pasu hamma galangan namion gabi hadiaron ni horja. Itungah-tongah ni kuriyamu. Saya tambah hamma pasu-pasumu. Asilambin maragogoh kanami. Makorjahon horja nama diara. Ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus Tuhan. Jana sipaluah kanami. Amin marhite dia titupa. Hamba pa namin ay nagori atas sa inapapasing magoranmu. Seroh maharajaon mo. Sa isaut maharos ni urmu inagori tongahon. Songon na inagori atas. Berehama ban nami sederon haguluhan ari-ari. Sasap kamma dosa nami songon panasap nami. Bani dosa ni hasoman na mardusa dopak hanami. Ulang hanami bobay hamhu parlajoan. Palua hamba hanami humbani pangago. Laho manasyam, jana ulang masurut ringgas ni hurnasyam, hisah ma ibagas tondoy, siri-siri ma mambalosi Tuhanin. Jaloham ma pasu-pasu humbani Tuhan nai batata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan nai batamaham. Isondangkon Tuhan na ibatama bohini hubamu jana maidok mahurni mangidakam. Idopakon Tuhan na ibatama bohini hubamu jana ipasorak madamini bani tonduymu. Amin. Shalom. Horas mau batah haganupan, Bapak Inang, pemuda, sekolah minggu, GKPS Padang Bulan,
secara khusus hubani orang tua nami nadop lansia. Ase terus semangat, tetap gol-gol hubani tonggo. Sodai homa hubani haganupan kuria, naman dihuti live streaming, ijape nasyam haganupan, salom mahubatas halinari, anjaha selamat hari Minggu, selamat ex-Saudi, anjaha terima kasih hubani Tuhan, boy opehita mendihuti, membahen acara live streaming bani sadari on. Terima kasih ya Tuhan hanami hubani haganupan, nomor tugas, secara khusus hubani pandita sinaga, nadop padaskon ambilan, sunai hubani haganup hasoman, tim live streaming, tim multimedia, nadop makkoseihon haganup ibadah live streaming taon. Bapak inang hita haganupan songon nadop itangar hita bani ting-ting nokkan, pandemik COVID-19 terus dupe meningkat, khusus ni kota Medan. Halani ay pinduhan nami ulang pala simburu hita atap adong pe hasoman tetanggata na boy berkeliaran, boy hujai hujon, tapi Bapak inang ase tetap hita mengikuti perintah humbani pemerintah ta, aido bukti ni hita nama biar homa hubani Tuhan ta. Ase tetap hita di rumah, tetap hita menjaga kesehatan. Anggo terpaksa keluar rumah, ase pakai hita masker, cuci tangan, pakon menjaga jarak humbani hasoman. Salinari hanami haganupan nadop melayani IGKPS Padang Bulan sadari on. Padaskon selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memasuk-masuk hita ganupan. Salam sehat. Salam.